Proszę Państwa, kolejny odcinek wspaniałej przygody, czy Warszawa da się lubić. Pod czujnym okiem rodowitych warszawiaków oraz, prawda, rodowitego pomorzanina udajemy się, udajemy się do metra, a potem zobaczymy. Podróż metrem odbyta. Bardzo mi się podobało. Polecam, apeluję do władz województwa śląskiego. Proszę u nas takie zrobić. Fort Czerniakowski, proszę Państwa, i czołgi. Mam nadzieję, w ramach wycieczki muzealnej będzie przejażdżka i oczywiście pierdolnięcie z armaty. O, takim żeśmy jeździli w Hell Let Loose. BTR, takie proszę Państwa, żeśmy rozwalali. W Call of Duty oczywiście. O, a tu proszę. Produkt krajowy węgierski. Fug. Hermaszewski, trzeba zobaczyć, czy nie siedzi w środku i nie klupie w szybkę. Ale chyba go nie ma. Tu, prawda, element demokracji. Ameryka. Ale ta flaga już taka... Co to za flaga? Bo chyba nie Stanów Zjednoczonych. Proszę, ekskluzywny. A ja nie wiem, a jak ja go nagram i mnie potem będą z urzędu ścigać za to? CIA cię będzie gonić. To jest z Mad Maxa. Pojazd bojowy. Wyrzutnia artylerii. A, bo to jest ten. Hobby Katiusza. Fliger, ale niestety nie pokręcisz śmigłem. Zestaw rakietowy Newa. No słuchajcie, tu już stoją, tylko odpalić. Bożena. O, tak kiedyś internet rozpylano. To są prototypy 5G. Tu fligry. Takimi nasza potężna armia przodująca w Układzie Warszawskim straszyła przeciwników ze zgnitego zachodu. Nie no, tu było pryt, tu było dup, a tu ciul. To wygląda jak bombowiec. No. Zagłębię się znowu. Jestem na kanapki, nie? Bardzo komfortowa miejscowa. Apartament full wypas. No. Kawalerka w Warszawie. Ja teraz Państwu jako specjalista od spraw militarnych powiem, co jest do czego. Samoloty to one tak wzium i prututututu naziemne, a te na opak, te stoją i ratatata, ciul dup strzelają do takich, co tam latają. O, a te jeżdżą i tu antena i pip pip, bip bip bip, tam tego się kręci i tu radiopiekary nadają. Proszę Państwa, byli czasy. Czasy byli. Renault jeszcze zanim robiło auta, robiło takie fajne czołgi. Proszę, na takiego konia montowano takie płyty i montowali mu taki karabin. I ratatata i strzelali, rozwalali czołgi. No tak było, a tak serio to nie. Tu powiecie fajna bryka, a ja wam mówię, tu jest fajna bryka. Proszę. Torpeda, powiecie ubot, a ja wam powiem gówno, bo zrzucali ją ze samolotu. I ona do wody plum, potem we wodzie i w okręt jeb. Tu było donośne dup, a tu tylko skromniejsze srutututu ratatata. A tu dla każdego coś dobrego. Kalibry, proszę. Małe, malutkie, średnie, duże, ogromne. No, tu można sobie wyobrazić, jakie było larmo, jak z tego dupli. Jest Park Sowińskiego czy Szymańskiego? Zawsze je mylę, bo są dwa obok siebie. Gdzie jest ten amfiteatr taki? To jest Sowiński. Ależ tu w Warszawie warszawiacy prowadzą aktywny tryb życia.
Pierwszy punkt wycieczki, Muzeum Techniki Wojskowej, bardzo fajne. Nadeszedł jednak czas na najlepszy moment. Część kulinarno-gastryczna. Kuchnia, prawda, musi być element regionalny. Kura warzyw dostępna tylko w Warszawie i w Poznaniu. Kebab, no nie wiem, strzelcie ile. Strzeliliście, to powiem wam, 37 zł. A wiecie, jak kebab może kosztować 37 zł? Może. Czy jest pyszny? Zajebiście. Dobrze, posiłek spożyty, teraz trzeba przyjąć, prawda, elektrolit w postaci tutaj napoi wzbogacanych. No to gist. Brzdynk, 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 brzdynk. Jakbyście myśleli, że przyjechałem tylko na piwo, to jest prawdziwy cel wizyty. Żarty się skończyli. Może wiesz, może jakieś tam te panele takie, wiesz, jakiś tam panel dyskusyjny, jakiś piec na saunę. Część gastronomiczno-trunkowa, prawda, ale bezalkoholowa zakończona. Następuje powrót do metra i podróż gdzie, proszę pana? Do fabryki Norblina. O, pięknie. Proszę państwa, nowy świat. Mapa Warszawy. Cóż za potężne miasto, ale trochę w nim brudno. Ale tu taki klimat, no, jest taki ciekawie, śmiesznie. Jak się tam wbiegnie, to widziałem w grach. To się tam wybiega potem. Tak powinno być. Generalnie jak tu przyjdziesz ze skorolką, to możesz grindować po tym i wiesz, jak masz dobry balans, to możesz pojechać do następnej stacji, nie? Na tej Aha! Następna stacja, next station, Rondo Offensive. Proszę państwa, przed nami tak zwany Mordor V2. Nocne życie Warszawy Masz też Bolesławiec. ale jednak Bolesławiec, proszę. I element dolnośląski jest. Proszę, a tutaj klimaty rewitalizacyjne. Fabryka Norblina. Miejsce prestiżowe, drogie. I zaraz zobaczymy, co mnie zaskoczy, ugości. Mokso. Nie wiem, czy to właśnie nie jest ten pan. Wydaje mi się... O, właśnie, oryginalne maszyny. O! Proszę, odlewnia. Ale nie leją. Czyli tam jest taki punkt. Ale widać, że Kolejne dania kuchni regionalnej warszawskiej. Ramen oraz Nudle, jakiś chow mein. jakieś coś tam, nudle. Segment kulinarny numer 2 zakończony. Fabryka Norblina okazała się bardzo fajnym, prawda, jak mówi młodzież, fancy miejscem. A tam wielkomiejskie życie i widać czubek najpiękniejszego budynku Europy Środkowej i Wschodniej, Zachodniej, całej. jesteśmy niedaleko ulicy Złotej, między hotelem Mercure a zabudową. Widać trochę nawet i przedwojenną. Widać po prostu wszystkie lata architektury Warszawy na jednej ulicy. Właściwie na jednej alei, to nawet nie jest ulica. Niesamowite. I tu fajne, proszę, Solidarność polsko-czeska. O, ahoj. O. Jest. Ależ piękny. I tu najnowszy krzyk mody. Budynek, który przyjeżdżają obejrzeć ludzie z całego świata. Nawet z Bytomia. Muzeum Sztuki Współczesnej. Co państwo myślą na ten temat? Jest to budowla budząca, no na pewno kontrowersje, ale ktoś zaprojektował, ktoś zbudował, ktoś się zgodził i no i tak już będzie ament. Proszę, jaki miks architektury. Tu jakaś kolumna. Tu, proszę, nowoczesność, moderność. Tu Palace of Culture.
No i tu creme de la creme. No dla każdego coś dobrego, no po prostu wszystko tu jest. Patodeweloperka w Warszawie sięga zenitu. Tu proszę, mikroapartament bez pozwolenia na budowę 3700 plus media. To jest skandal, żeby za toaletę żądać 4,5 zł. 4,5 zł, żeby się wyszczać. Ludzie, bójcie się Boga. Prawie można powiedzieć, że udało się z wielkiej warszawskiej przygody wrócić do domu. Jakby nie fakt, że żaden Uber nie przyjmuje kursu. Bolt kosztuje 80 zł, a autobus jest za godzinę. Co by tu porobić w tych nocnych Katowicach? O! Może wyścigi. Całe szczęście, proszę Państwa, jest ciepło. Całe 3 stopnie. O, teraz w ogóle widzę, że na dachu urzędu jest taki Pac-Man. Fajne. Proszę. Tu się nawet przy ławce wali Sangiovese Primitivo. Ha! Z miasto kultury. Cóż za romantyczny księżyc nad super jednostką. W ogóle na tej mapie myślałem, że te okręgi to jest jakiś taki radius. W sensie, co by było, jakby bomba Dobra, ja już nie wiem, o czym gadam. Z 2:30, pół godziny do autobusu. Starczy tego podróżowania. Proszę o pozostawienie po sobie śladu w postaci łapki i komentarza o treści dowolnej, jakiejś miłej, na przykład Niklaus, jesteś super, albo coś.